Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Majlis yang kedua pembacaan kitab Nukhbatul Fikar Imam Al-Hafiz Ibn Hajar. Kita masuki ke muka surat ke-60. Summal wahmu. Summal wahmu, kemudian waham. Ini adalah sebab cacat yang kedua, yang berikutnya dari yang dapat melemahkan sebuah hadis. Summal waham, waham adalah kesalahan dalam perawi. Perawi sering meriwayatkan riwayat-riwayat yang waham, yang silap. Ini tuli'a alaihi bil qara'ini wa jam'at turuq fal mu'allal. Jika kesalahan tersebut begitu susah nak didetek dan hanya boleh dilakukan selepas kita memperhatikan qara'in, qarinah, identification atau qarinah ini adalah tanda-tanda yang kita perhatikan menerusi konteks-konteks tertentu. Wa jam'at turuq fal mu'allal, maka disebut sebagai mu'allal. Jadi tuan-tuan puan-puan sekalian, secara ringkas macam ni, kalau kesilapan seorang perawi, ada kesilapan yang sangat jelas, kita boleh nampak, si fulan riwayatkan macam ni, you riwayatkan macam tu, nah jelas ni silap. Akan tapi ada sebuah kesilapan yang dilakukan oleh seorang perawi, dan perawi tersebut biasanya makbul, siqah. Kesilapan perawi siqah, tuan-tuan, sukar untuk kita detect. Macam-macam ni lah kalau kita belajar matematik. Kesilapan seorang pelajar pemula, kita boleh nampak awal-awal. Kita cakap 2 plus 2 berapa? 5. Silap lah ni. Ini confirm silap, jelas kita boleh nampak. Akan tapi kalau kesilapan seorang pakar, tuan-tuan, dia buat, pakar matematik, dia buat satu equation panjang, lalu kemudian kita tak tahu kesilapan apa dia. Kecuali selepas kita buat kajian yang sangat mendalam, betul tak? Baru kita katakan nampaknya macam okey, tapi selepas kita kaji mendalam, nampak ternyata silap lah perkara ni. Itu namanya dalam hadis disebut mu'allal. Dan mu'allal adalah secara am, mu'allal adalah hadis yang mengandungi illah. Illah itu apa? Adalah kecacatan yang sangat halus, yang hanya boleh kita detect dia selepas kita jam'at turuq. Jam'at turuq adalah kita himpun semua sanad hadis tersebut. Ini digalakkan oleh para ulama. Kata Imam Ali Ibn Al-Madini, al-hadis idza lam yujma' turuquhu lam yatabayyan khata'uh. Dia cakap, sebuah hadis kalau kita tak himpun semua sanad dia, kita tak akan tahu apa silap dia. Ada juga seorang ini sebuah kaedah penting dalam ilmu hadis, sekaligus juga kaedah penting dalam ilmu agama kita. Apa yang dikatakan oleh Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, beliau kata apa? Idza aradta an ta'lama khata'a muallimik fata'allam min ghairihi. Kalau kita nak tahu silapnya guru kita, belajar dengan guru yang lain. Guru kita ni, tuan-tuan, semua betul kalau kita belajar ke satu orang guru saja. Tapi once kita belajar ke ramai guru, kita boleh nampak, semalam guru saya tu ternyata silap lah dia cakap. Kesilapan yang macam tu hanya berlaku selepas kita buat kajian. Kita tanya second opinion, kita tanya ramai orang, baru kita nampak, pandangan tu silap. Selepas kita buat cross check dengan pelbagai sumber-sumber maklumat yang lain. Begitu juga hadis. Kalau kita nampak perawi ini siqah beriwayatkan sebuah hadis, umumnya perawi siqah tak silap, ya kan? Akan tapi selepas kita kaji secara mendalam,
kita kumpulkan semua sanad dan riwayat, baru kita nampak dia silap. Dengan selepas dihimpun semua sanad dan kita perhatikan korinah, tanda-tanda yang sangat halus yang memberitahukan kita bahwa ini silap. Itu namanya mu'allal, tuan-tuan. Hadis mu'allal. Summal mukhalafah in kanat bitaghyir siyaq famudrajul isnad. Sekarang kesilapan juga yang melemahkan hadis, cacat yang melemahkan hadis adalah mukhalafah. Tadi waham. Waham adalah kesilapan perawi. Yang kedua mukhalafah. Mukhalafah juga kesilapan perawi. Kita tahu dia silap selepas kita bandingkan dan menyalahi riwayat-riwayat lain. Itu disebut sebagai mukhalafah. Poinnya tuan-tuan dalam ilmu hadis simpel saja, poin ilmu hadis nih. Ilmu hadis kita tak boleh hukum sahih sebuah hadis hanya dengan satu isnad sahaja. Kalau kita baru nampak satu sanad, kita tak boleh hukum dia sahih. Sebelum kita kemudian kumpul dulu riwayat dengan pelbagai sanad, lalu kita akan nampak perbezaan riwayat tersebut. Perbezaan inilah yang kita boleh katakan sama ada hadis tersebut sahih atau tak. Itu dengan cara jamak riwayat, atau istilah kita sekarang takhrij. Tahu tak takhrij, tuan-tuan? Takhrij ni zaman sekarang sudah teruk lah. Takhrij dalam kitab-kitab hadis yang biasa kita tengok, kitab-kitab hadis ni, dia hanya bincang berkenaan dengan hadis ni diriwayatkan oleh siapa, number berapa saja. Itu bukan takhrij, itu azu. Takhrij sebenarnya, tuan-tuan, kita kumpul riwayat dari pelbagai sumber untuk nampak tiga perkara. Yang pertama muwafaqah, ataukah mukhalafah, ataukah tafarrud. Muwafaqah tanda hadis itu sahih. Muwafaqah maknanya konsistensi. Semua perawi riwayatkan macam ni, namanya dia mukhalafah, dia tanda hadis sahih. Mukhalafah maknanya adalah berlaku khilaf antara satu perawi dengan perawi yang lain. Yang satu cakap riwayat ni daripada Malik, yang satu lagi kata tak, bukan daripada Malik tapi daripada Sufyan. Ada mukhalafah dah. Yang satu katakan ni riwayat daripada Amr bin Murrah, tak, yang lain katakan Murrah bin Amr. Mana yang betul ni? Mukhalafah, betul tak? Yang satu mengatakan daripada Khalid bin Urfutah, yang lain katakan tak, Malik bin Urfutah. Mana yang betul ni? Ini adalah namanya mukhalafah. Nah, takhrij yang membawa kita kepada muwafaqah, mukhalafah dan tafarrud, itulah takhrij. Kalau bukan membawa kepada kesimpulan tiga perkara ini, bukan takhrij. Habiskan masa dengan kumpul sanad, kita tak faham apa yang kita buat. Tak ada fiqhut takhrij dalam perkara ini. Nah, sekarang mukhalafah adalah satu cacat dalam hadis. Sebab kita cakap apa? Muwafaqah itulah sahih. Muwafaqah konsistensi itulah sahih. Tapi mukhalafah in kanat bitaghyir siyaq famudrajul isnad. Kalau siyaq dia berbeza, susunan dia berbeza, maka kita sebut sebagai mudraj sanad. Misal banyak perawi meriwayatkan hadis ini daripada banyak hadis ini sebenarnya daripada riwayat ramai orang. Ini hadis riwayat Zuhri an Anas. Hadis ini dengan perbezaan sedikit riwayat daripada Abu Zinad anil A'raj an Abi Hurairah. Tapi ada satu orang perawi himpun saja sanad tersebut tanpa menjelaskan perbezaan riwayat. Ini disebut sebagai mudraj sanad. Tapi panjang, nanti tuan-tuan kita bincang dalam perkara yang lain. Au bidamji mauqufin bimarfu'in mamudrajul matan. Atau kita himpun antara mauquf dan marfu', maka mudraj matan. Apa maknanya, tuan-tuan? Hadis ini sebenarnya ada dua riwayat, satu mauquf, satu marfu'. Mauquf maknanya apa? Dia bersumber daripada sahabat Nabi. Yang satu lagi bersumber daripada Nabi. Tapi satu orang perawi ini himpun saja dua-dua. Ini riwayat menjadikan satu riwayat. Dan dia sebenarnya satu riwayat yang berbeza, tapi dia himpun saja, maka disebut sebagai mudraj matan. Siapa yang biasa buat macam ni? Yang biasa buat macam ni, tuan-tuan, adalah Muhammad bin Ishaq. Muhammad bin Ishaq dia punya hafalan sangat kuat. Lalu kemudian dia banyak menerima riwayat daripada orang ramai, tapi dia sering kalau meriwayatkan campur-campur saja riwayat daripada ramai ulama ni.
Justru ulama kadang permasalahkan riwayat beliau, bukan karena hafalannya, tapi karena dia sering menghimpun riwayat-riwayat yang sepatutnya diasingkan satu sama lain. Au bi taqdimin au ta'khirin fal maqlub. Maqlub adalah satu riwayat mengatakan tadi ini riwayat daripada Amr bin Murrah, tapi riwayat yang lain mengatakan Murrah bin Amr. Nah, ini maknanya ada khilaf. Sama ada perawi itu Amr bin Murrah atau Murrah bin Amr. Mesti salah satunya silap, dan kesilapan ini berlaku secara maklub, yaitu tukar tempat. Sama ada yang sepatutnya Amr bin Murrah, Murrah bin Amr. Au bi ziyadati rawin fal mazid fi muttasil asanid. Atau ada khilaf juga berlaku, satu riwayat menyebutkan daripada Suhail ibnu Abi Saleh an abihi Abi Saleh an Abi Hurairah misalkan. Ini riwayat yang biasa diriwayatkan orang ramai. Satu orang berkata, ini riwayat dari Suhail bin Abi Amr, Suhail bin Abi Saleh an Amr maula Tau'amah. Maknanya ada satu riwayat an Abi Saleh. Maknanya riwayat nih, susah sangat saya bagi contoh yang live nih teman-teman. Kita buat contoh yang boleh kita paham lah. Tapi saya tak suka buat contoh yang kita paham nih, sebab tak ada dalam reality. Kita kalau belajar hadis kena terus pindah masuk ke dalam sanad yang sebenar. Sebagai contoh yang kita boleh paham lah. Tuan-tuan hafal riwayat yang paling senang Malik an-Nafi an Ibn Umar. Betul tak? Riwayat Malik an-Nafi Ibn Umar. Misalnya ada seorang perawi bernama Imam Syafi'i. Dia meriwayatkan daripada Imam Malik an-Nafi an Ibn Umar. Sanad macam ni. Lalu datang lagi seorang perawi lain, murid Imam Malik, nama dia Al-Qa'nabi misalkan, meriwayatkan hadis yang sama tapi dengan satu tambahan dari perawi dalam sanadnya. Dia cakap apa? Hadis ini riwayat Malik an Nafi' an Salim an Ibn Umar. Bisa tak? Ada satu tambahan perawi. Orang lain riwayatkan Malik an Nafi' an Ibn Umar. Hadis misalnya kita cakap hadis berkenaan zakat fitrah. Hadis yang sama diriwayatkan oleh Malik oleh perawi lain daripada Malik an-Nafi', tapi ada tambahan satu perawi yaitu Salim an Ibn Umar. Kita cakap mana yang betul nih? Kalau yang betul adalah riwayat Syafi'i, kita cakap Syafi'i hafalan dia lebih kuat berbanding Al-Qa'nabi misalkan, maka kita katakan riwayat Qa'nabi silap. Yang betul adalah riwayat Imam Syafi'i. Justru tambahan Salim dalam sanad dikira sebagai mazid fi muttasil asanid. Tapi kalau kita mentarjih riwayat Qa'nabi, kita katakan riwayat Syafi'i silap, maka kita cakap apa? Riwayat Qa'nabi yang betul sepatutnya dalam sanad ini ada Salim, maka kita katakan apa? Ini ziyadah siqah. Jelas tonton, ziyadah siqah ada lawanan mazid fi muttasil asanid. Jadi ada satu tambahan dalam sanad. Kalau kita betulkan, kita benarkan tambahan tersebut, kita katakan ziyadah siqah, tambahan dari seorang perawi yang dipercaya. Tapi kalau kita salahkan tambahan tersebut, kita katakan tambahan ini silap, maka kita hukum dia sebagai mazid fi muttasil asanid. Apa maknanya? Ini tambahan yang salah sebab sanad yang tanpa tambahan ini pun sudah bersambung. Tak perlu tambahan tersebut. Saya rasa nanti kita perlu satu kursus lagi, kursus takhrij, biar nampak betul apa yang saya cakap nih. Sekarang saya tengah cakap pakai bahasa asing, tuan-tuan, alien. Kalau tuan-tuan boleh paham apa perkara ini, memang sangat hebat lah, tuan-tuan nih. Saya rasa tak perlu ambil BA terus ambil PhD lah, tuan-tuan, langsung direct. Au bi ibdalihi wala murajjih fal muttarib, atau bukan karena takdim dan takhir nama perawi, tapi dia ganti nama perawi. Apa maknanya, tuan-tuan? Kita kembali dengan sanad yang kita hafal. Malik an-Nafi' an Ibn Umar, hadis zakat fitrah misalkan. Ini riwayat siapa? Imam Syafi'i daripada Imam Malik. Tiba-tiba ada seorang perawi lain nama dia Qutaibah, riwayatkan daripada Imam Malik. Dia tak cakap daripada Nafi',
Tapi dia cakap Malik ini riwayatan daripada Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah. Maknanya kita akan bertanya-tanya, ini riwayat dari Malik an Nafi atau riwayat Malik an Abi Zinad? Beza nama kan? Beza nama, beza orang. Lalu kita katakan ini kita tak tahu siapa yang betul, sebab Syafi'i siqah, Qutaibah siqah, dua-dua adalah murid Imam Malik yang sangat hebat. Yang satu meriwayatkan daripada Malik dengan satu versi yang berbeza dengan versi yang lain. Itu namanya muttarib. Muttarib ini tuan-tuan adalah khilaf antara dua orang perawi dari satu sumber, satu perawi yaitu Malik misalkan. Tapi lepas daripada Malik berpecah kepada dua perawi yang berbeza. Sama ada Abu Zinad ataukah daripada Nafi'. Kita tak tahu siapa yang betul. Ini Malik cakap daripada Abu Zinad ke atau Malik cakap daripada Nafi'. Kita tak tahu siapa yang betul. Maka kita hukumkan dia, ini hadis namanya muttarib. Maknanya telah berlaku kecelaruan dalam sanad. Tak jelas ni Malik ambil hadis ni dari siapa. Boleh tak kita cakap macam ni Ustaz? Mungkin Imam Malik riwayatkan daripada dua-dua orang ni. Mungkin tak? Mungkin juga kalau kita cakap kemungkinan. Tapi dalam ilmu hadis, kata Imam Ibn Hajar, al-ihtimalatul aqliyah la majala laha fi hadzal fan. Kemungkinan-kemungkinan dalam ilmu hadis tak diterima dalam ilmu hadis ni. Kecuali kalau kita nampak Imam Malik sendiri cakap, saya meriwayatkan hadis ni dari dua orang tu, confirm kita terima. Tapi kalau ada dua orang murid daripada Imam Malik meriwayatkan daripada Imam Malik dua perkara yang berbeza, asalnya adalah ittirab. Dan ittirab tanda hadis lemah, muttarib. Wa qad yaqa'ul ibdalu amdan imtihanan. Kadang berlaku ganti nama perawi ini sengaja untuk tes. Macam berlaku kepada Imam Bukhari. Datang ke satu tempat, orang tes beliau, hadis yang diriwayatkan daripada Malik an Nafi' dirubah menjadi daripada Malik an Abi Zinad. Untuk tes Imam Bukhari hafal ke tak hafal. Sebab kalau dia hafal semua riwayat Imam Malik daripada Nafi', sanad macam ni, matan berbeza, maka maknanya dia hafal semua ni. Itu namanya tes. Misalnya tuan-tuan, satu hadis riwayat daripada Malik an Nafi' an Ibn Umar dan ani Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan hadis zakat fitrah tadi kita dah bincang. Ada lagi riwayat Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah berkenaan dengan iza walagal qalbu fi ina'i ahadikum, kalau anjing menjilat ke atas air, betul tak? Saya nak tes, Ustaz hafal ke tak hafal? Saya akan cakap, Ustaz, saya nak tanya satu soalan. Apa dia? Apa pandangan Ustaz berkenaan sebuah hadis daripada Imam Malik anil A'raj an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurairah berkenaan dengan zakat fitrah, Ustaz? Aku dah tahu ni tes ni, awak bukan tanya ni. Hadis tu saya tak tahu, kata Imam Bukhari. Saya tak tahu hadis tu. Memang pun tak ada hadis macam tu. Yang ada adalah riwayat daripada Imam Malik an Nafi' an Ibn Umar tentang zakat fitrah ni. Justru Imam Malik, Imam Bukhari katakan, aku tak tahu hadis macam ni. Orang lagi tanya lagi. Saya tanya satu soalan. Pindah lagi sanad yang sepatutnya milik matan ni dirubah menjadi matan yang lain. Imam Bukhari kata, saya tak tahu. Memang tak tahu. Bukan tak tahu apa, memang tak ada hadis macam tu. Justru selepas habis sebuah soalan dijawab, hadis awak sebenarnya bukan daripada Malik an Nafi' an Umar. Sepatutnya adalah riwayat Malik an Abi Zinad an Abi Hurairah. Soalan awak bukannya Malik an Nafi' an Abi Zinad al-A'raj an Abi Hurairah, tapi ini riwayat Malik an Nafi' an Umar. Dikembalikan setiap sanad kepada matannya masing-masing. Justru orang zaman dahulu tuan-tuan belajar hadis tak pernah lepas antara sanad dan matan. Matan adalah bercampur dengan sanad. Justru tak boleh diasingkan sama sekali. Au bi taghyiri hurufin ma'a baqa'is siyaqi fal musahhaf wal muharraf, atau berlaku mukhalafah antara satu perawi dengan perawi lain berkaitan dengan sebutan dalam huruf, sebutan dalam nama. Misalkanlah
apa namanya tuan-tuan, ada perbezaan antara aqil dan uqail misalkan. Beza baris. Sepatutnya perawi lain mengatakan an aqil aniz zuhri. Dia mengatakan an uqail aniz zuhri. Ini mana yang betul? Yang betul adalah Uqail bin Khalid, Uqail al-Aili. Lalu orang lain mengatakan aqil, maknanya berlaku tahrif, silap dalam baris. Atau berlaku tashif, silap dalam titik. Antara Bashir dengan Nusair misalkan. Beza titik sudah berbeza makna kalimat ini, makna nama perawi. Kalau berlaku perbezaan antara seorang perawi dalam menyebut nama seorang perawi, nama orang, beza itu karena titik atau karena baris, disebut musahhaf atau tahrif. Wala yajuzu ta'ammudu taghyiril matni bin naqs wal muradifi illa li'alimin bima yuhilul ma'ani. Tak boleh sengaja merubah matan, sama ada kurangkan atau tambahkan, atau muradif, kita ganti satu kalimat dengan kalimat lain yang makna dia serupa. Tak boleh hadis Nabi kita ganti kalimat-kalimat mengikut keinginan kita tambah atau kurang hadis Nabi. Atau satu kalimat, tuan-tuan, kalimat apa misalkan doroba, saya gantilah dengan kalimat lain yang hampir serupa dengan dia. Tak boleh ganti, melainkan illa li'alimin bima yuhilul ma'ani, melainkan seorang alim yang tahu perbezaan-perbezaan kalimat. Sebab satu kalimat kita ganti, hukum dia akan berbeza. Satu kalimat kita ganti, hukum dia berbeza. Ini berkaitan dengan apa? Riwayat bil makna. Tak boleh meriwayatkan bil makna, melainkan orang yang pakar dalam ilmu bahasa Arab. Fa'in khafiyal makna. Sekarang kita bincang tadi, tak boleh kita meriwayatkan satu hadis melainkan dengan lafaznya. Seperti itu yang Nabi cakap, seperti itu yang kita riwayatkan. Tak boleh kita rubah dengan kalimat lain, melainkan kalau kita pakar dalam bahasa Arab, gitu tak? Dan kita dalam perkara ini bukan untuk meriwayatkan hadis, tapi dalam nanti kalau kita menerima riwayat daripada perawi. Kalau perawi merubah kalimat daripada Nabi, kita katakan kalimat ini tak boleh kita terima, melainkan kalau dia pakar dalam ilmu bahasa Arab, betul tak? Sekarang kita bincang berkenaan dengan kalimat-kalimat. Fa in khafiyal makna, jika makna hadis ini tak jelas maknanya, uhtija ila syarhil gharib wa bayanil muskil. Kita kena rujuk kitab-kitab gharib dan bayan muskil. Kitab para ulama berkenaan dengan gharibul hadis sangat banyak. Apa makna gharibul hadis? Maknanya ada kalimat dalam hadis Nabi yang tak jelas maknanya, kita tak paham makna dia. Justru kita merujuk kepada kamus. Ini kalau kita semua kebanyakan bahasa Arab memang tak paham, tapi orang dulu mereka paham bahasa Arab. Tapi walaupun begitu ada makna dalam hadis Nabi yang mungkin sukar difahami. Kenapa? Sebab kalimat tersebut jarang digunakan. Misalkan dalam hadis riwayat Imam Ibn Hibban, kalau dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan idza dakhala rajulul masjid ma dakhala rajulul masjid illa tabasbasallahu ilaihi. Tabasbas, apa makna tabasbas? Tabasbas maknanya tabassam. Nah, ini kita tak tahu makna tabasbas, melainkan kita kena pergi ke kitab-kitab gharib untuk menjelaskan kalimat ini. Justru tuan-tuan, hadis gharib, kitab berkenaan dengan gharib sudah ditulis para ulama, antara lain adalah Gharibul Hadis Imam Ibnu Qutaibah dalam 2 jilid. Sumal jahalah. Sekarang kita masuk kepada cacat yang berikutnya.
cacatan yang terdapat dalam hadis yang membuat lemah hadis tersebut, yaitu jahalah. Sumbal jahalah, jahalah ini maknanya apa? Perawi yang tak jelas identiti dia, itu dapat melemahkan hadis. Sumbal jahalah wa sababuha anna rawi qad taqsuru nu'utuhu fayuzkaru bighairi mastuhira bihi li gharad. Jahalah sebab jahalah adalah kenapa perawi ini kita hukumkan majhul? Kenapa? Salah satunya adalah perawi tersebut banyak sifat-sifatnya. Lalu dia disebutkan salah satu sifatnya dengan sifat yang tidak masyhur karena tujuan tertentu. Misalnya tuan-tuan, seorang perawi ini nama dia Sufyan ibnu Uyainah. Misalkan seorang perawi bernama Sufyan ibnu Uyainah, sifat dia adalah al-a'ma misalkan. Dia juga sifat orangnya buta, atau sifat juga dia juga adalah misalkan al-ahdab. Ahdab nih orang bongkok. Biasa disebut Sufyan al-a'ma, tapi kita katakan haddatsani Sufyan al-ahdab. Orang katanya, siapa Sufyan al-ahdab nih? Maksud saya Sufyan al-a'ma tuh kenapa you tak cakap aja Sufyan al-a'ma? Sebab ada tujuan tertentu. Apa namanya? Apa salah satu tujuannya? Saya nak tunjukkan seolah-olah guru saya banyak, padahal itu dia guru saya satu-satunya. Misalnya saya punya guru, misal satu orang saja, yaitu Syekh Riyad Al-Khiraqi misalkan. Kadang kita cakap, saya katakan haddatsana Syekh Riyad Al-Khiraqi. Kalau saya ulang-ulang tersebut, nanti orang cakap Syekh Ustadz ini tak punya guru yang lain ke? Maka saya katakan haddatsani Abu Salim. Siapa Abu Salim ini Ustaz? Saya tak kenal. Itu Syekh Riyad juga sebenarnya. Maknanya karena saya tak sebutkan, saya sebutkan sifat dia yang lain, orang pun pikir siapa dia, jadi majhul, betul tak? Yang semula terkenal menjadi tak dikenal. Itu adalah sifat dia. Wasannafu fihil mudhih. Perkara ini kemudian para ulama menulis kitab Al-Mudhih fi Bayanil Mushkil. Al-Mudhih maknanya adalah kitab khas untuk menjelaskan perkara-perkara yang perawi-perawi yang majhul macam ini. Wa qad yakunu muqillan fala yaksurul akhzu anhu. Kadang majhul adalah karena dia jarang meriwayatkan hadis. Tadi majhul karena terlalu banyak sifat, kita sebutkan salah satunya yang tidak masyhur sehingga orang tak kenal dia, betul tak? Yang kedua sekarang adalah majhul karena dia jarang meriwayatkan hadis. Wasannafu fihil wuhdan. Para ulama menulis kitab khas bertajuk Wuhdan. Wuhdan adalah tuan-tuan kitab yang khas menghimpun perawi yang hanya diriwayatkan oleh satu orang perawi. Wuhdan maknanya satu. Maknanya hadis perawi ini hanya punya satu orang murid saja. Karena jarang meriwayatkan hadis, murid dia sedikit. Dan karena murid dia sedikit, satu orang murid saja disebut perawi yang punya hanya satu orang perawi, satu orang murid disebut wuhdan. Dan wuhdan biasanya tuan-tuan termasuk sebagai perawi majhul, dan majhul termasuk perawi yang dhaif. Aula yusamma ikhtisaran wa fihil mubhamat. Atau perawi majhul karena dia tak disebut namanya, dan ini dikira sebagai mubham. Misal seorang perawi mengatakan, saya mengatakan haddatsani rajul, seorang laki-laki telah memberitahu saya. Tuan-tuan tahu tak siapa laki-laki itu? Tak tahu, itu namanya mubham. Itulah majhul juga. Jadi majhul ada tiga perkara tuan-tuan kan. Yang pertama, dia terlalu banyak sifat, lalu kita sebutkan perkara salah satu sifatnya yang orang tak kenal, disebut majhul. Yang kedua, karena dia sikit meriwayatkan hadis, murid dia pun sikit, nama dia muhdan, hanya punya satu perawi saja. Yang ketiga memang nama dia tak disebut mubham. Dan perkara ini sering disebut, kalau dapat kita jumpai dalam kitab Imam Syafi'i banyak sekali. Haddatsani thiqah, haddatsani man la attahim, ya kan? Haddatsani rajulun, haddatsani syaikhun li, misalkan. Seorang guru saya bagi tahu saya. Siapa guru awak? Tak tahu kan? Itu namanya mubham, tak disebut nama. Wala yuqbalul mubham walau ubhima bilafzi ta'dil alal asah. Tak diterima riwayat mubham walaupun menggunakan kalimat ta'dil. Macam tadi siqah. Siqah ta'dil.
sifat penilai bahwa dia adalah adil. Guru saya yang siqah memberitahu saya, boleh diterima tak? Boleh disahihkan tak? Ucapan macam itu tak boleh disahihkan. Kata Ibnu Hajar, tidak diterima riwayat mubham sekalipun dengan menyebutkan kalimat ta'dil alal asah, mengikut pandangan yang sahih. Fa in summiya wan farada wahidun anhu famajhulul ain. Kalau disebutkan nama perawi tersebut, nama dia adalah Ya'la bin Umayyah, lalu kita cek dalam kitab rijal, Ya'la bin Umayyah ini hanya diriwayatkan oleh satu orang perawi saja, tak punya murid yang lain melainkan satu orang sini saja, disebut majhulul ain. Majhul ain maksudnya apa? Kita tak tahu mana satu dia nih. Majhul ain, tuan-tuan, kenapa dilemahkan? Sebab dia boleh jadi sebagai perawi fiktif. Tak ada orang yang membuktikan dia pernah eksis melainkan satu orang. Maknanya boleh jadi orang ini silap sebut nama, mungkin dia tak ada. Ya tak, that's why disebut majhulul ain. Au isnani fasaidan walam yuwassak fa majhulul hal wa huwal mastur. Atau perawi tersebut punya 2 orang murid atau lebih, akan tetapi tak ada yang menilai beliau siqah melainkan tak ada yang menilai beliau siqah. Dia punya murid memang lebih daripada satu, tapi kita cek dalam kitab rijal, tak ada satu ulama pun yang mengatakan dia siqah. Yahya bin Ma'in tak cakap, Bukhari tak cakap, tak ada yang cakap tentang perkara ini. Perkara ini sering berlaku, tuan-tuan. Dalam kitab Al-Jarh wa Ta'dil Imam Ibn Abi Hatim, beliau sebut nama saja seorang perawi, nama fulan an fulan, fulan bin fulan, yang meriwayatkan si fulan dan fulan, 2 orang atau lebih, tapi beliau diamkan saja, tak kata siqah, tak kata dhaif. Nah, orang yang macam ini disebut majhulul hal atau mastur. Riwayat dia diterima tak? Majhul, lemah lah, tuan-tuan. Apa yang kita kena buat? Cari, ada tak ahli hadis yang mengatakan dia siqah? Kalau ada, terima. Kalau ada, kita terima. Melainkan kalau yang mengatakan dia siqah pun mutasahil macam Ibnu Hibban. Ibnu Hibban sering meriwayatkan, menilai orang macam ini siqah saja, siqah. Padahal tak ada yang meriwayatkan daripada menilai dia siqah melainkan dia seorang saja. Ini tak dengar. Juzajani. Cacat yang berikutnya, oke. Cacat yang berikutnya yang melemahkan perawi atau melemahkan perawi dan hadis juga adalah bid'ah. Sekali lagi bid'ah, tuan-tuan, adalah berkaitan dengan i'tiqad seseorang, akidah seseorang. Ahlus sunnah wal jamaah, siapa yang menganut pahaman Ahlus sunnah wal jamaah maka dia adil secara i'tiqad. Siapa yang keluar daripada pahaman Ahlus sunnah wal jamaah maka disebut sebagai ahlul bid'ah, akidah yang menyalahi akidah yang sebenar. Nah, bid'ah pula terbagi dan dia menjadi salah satu cacat yang terdapat pada diri perawi, yang mana kalau dia meriwayatkan hadis kita boleh lemahkan hadis tersebut. Bid'ah pula terbagi kepada yang menjadikan pengamalnya kafir dan yang menjadikan pengamalnya fasik. Bid'ah ini terbagi menjadi 2. Bid'ah yang kalau dia meyakini akidah macam ni keluar daripada agama Islam. Ini confirm, tuan-tuan, jangan terima hadis dia. Bahkan para ulama pun tak terima
riwayat ahli bid'ah yang menganut, yang memiliki akidah yang mengkafirkan. Contoh apa? Kalau ada seseorang meyakini bahwa bahwa Allah Subhanahu wa taala macam makhluk, bahwa Allah Subhanahu wa taala ada sekutu dengan Allah Subhanahu wa taala, tentulah dia kufur, sudah keluar daripada agama Islam. Justru orang yang macam ni karena menganut bid'ah macam ni, maka hadis yang beliau riwayatkan tidak diterima. Akan tapi kalau dia sekadar mufasik, fasik saja, fasiknya maksudnya adalah dia menganut satu amalan, menganut satu akidah yang dia tidak keluar daripada agama Islam, akan tapi dia telah keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Misal, dia meyakini bahwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq kafir misalkan. Dia meyakini bahwa Sayyidina Umar khalifah yang tidak sah misalkan, maka dia tetap keluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sebab Ahlus Sunnah wal Jamaah menerima Abu Bakar dan Umar dan seluruh sahabat Nabi sebagai orang-orang yang adil, dan bahkan menerima dan mengiktiraf Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah selepas baginda Nabi, dan Sayyidina Umar sebagai khalifah selepas baginda Nabi. Kalau ada orang yang mengatakan Sayyidina Abu Bakar dan Umar merampas khalifah daripada Sayyidina Ali, maka kita katakan akidah ni akidah ahlul bid'ah. Tapi adakah akidah tersebut membuat orang tersebut kafir? Tak, fasik. Dan orang yang macam ni macam mana? Tengok satu persatu. Fal awwalu la yaqbalu sahibahal jumhur. Orang yang mengamalkan akidah yang mengkafirkan, confirm ahlul hadis semua tak akan terima hadisnya. Wasani yuqbal ma lam yakun da'iyatan fil asah. Yang kedua, akidah yang ahlul bid'ah yang fasik macam tu, maka diterima hadisnya selagi mana dia tidak mendakyakan akidahnya, sebagaimana dia tidak menggalakkan orang ramai ikut macam akidah dia. Dia setakat yakin saja seorang diri, dia tak menyeru orang lain kepada akidah dia, okey, hadis dia masih diterima lagi. Illa an yarwiya ma yuqawwiya bid'atahu fayuraddu 'alal mukhtar, melainkan kalau dia memang dia tak menyebarkan akidah dia, akan tapi dia meriwayatkan hadis yang selari dengan akidah dia, maka hadis yang sedemikian di reject. Kenapa? Tapi dia tak mendakyakan akidah dia lah, dia tak sebarkan akidah, tapi meriwayatkan hadis yang selari dengan akidah dia, kita reject. Kenapa? Sebab bimbang ada unsur subjektif di situ. Karena ini selari dengan akidah dia, dia boleh rubah satu kalimat agar selari dengan akidah dia. Jadi kita bimbang berlaku penyimpangan dalam perkara ini, maka di reject riwayat tersebut. Wabihi sarraha al-Juzajani Syekhun Nasa'i. Inilah pandangan Imam Juzajani. Yang berikutnya adalah kelemahan hafalan oleh seorang perawi. Jika ia berterusan, maka riwayatnya disebut syaz menurut satu pendapat. Jadi cacat yang melemahkan hadis yang berikutnya adalah hafalan lemah. Orang yang hafalan lemah ni, satu pandangan mengatakan dia riwayat yang disebut sebagai riwayat syaz. Autari'an fal mukhtalid, atau jika hafalan yang lemah itu hanya kadangkala. Tari ini bukan hanya kadangkala, tuan-tuan. Tari mananya hadis tersebut, hafalan lemah hafalan ni, rusak hafalan ni berlaku kemudian, bukan sejak awal. Kalau dia memang awal-awal lagi, sejak masih muda lagi hafalan dia teruk, kita sebut ni perawi syaz. Tapi kalau dia awalnya siqah, tapi kemudian berlaku perkara dalam hidup dia, insiden besar dalam hidup dia, lepas insiden tu hafalan dia teruk. Misalnya dulu waktu dia masih muda, okey hafalan dia. Tapi masuk usia 70 tahun, 80 tahun nyanyuk, maknanya sudah lupa hafalan dia kan. Kita sebut dia tariq, itu namanya ikhtilat. Itu namanya ikhtilat. Al-hadis mensahihkan riwayat dia ketika muda, melemahkan riwayat dia selepas
tua, ikhtilat, selepas berlaku ikhtilat. Dan ikhtilat ini bukan hanya karena usia saja, kadang berlaku karena peristiwa insiden dalam diri. Ada seorang perawi tuan-tuan, waktu masih oke, dia hafalan dia kuat, tapi selepas anak dia mati, sangat sedih dia karena peristiwa tersebut. Mulai kita nampak hafalan dia mulai berkurang, lupa-lupa dalam meriwayatkan hadis. Itu namanya ikhtilat juga. Ada alul hadis ketika semula dia hebat saja, hafalan dia kuat saja, satu ketika berlaku kebakaran di rumah dia, semua buku dia terbakar. Lepas peristiwa itu hafalan dia pun sudah mulai kurang-kurang, kita sebut ikhtilat atau mukhtalit. Kes yang macam ni tuan-tuan, apa para ulama jelaskan, selagi mana dia hafalan dia kuat sebelum berlaku insiden tersebut kita sahihkan, tapi riwayat yang berlaku selepas insiden tersebut kita lemahkan. Itu namanya mukhtalit. Sekiranya riwayat perawi-rawi yang lemah hafalannya, jadi sekarang Imam Ibnu Hajar sebutkan apa tuan-tuan? Jadi selepas beliau katakan inilah perawi-perawi yang lemah, yaitu karena inilah hadis-hadis lemah karena terputus sanadnya, karena hafalannya kurang, karena pendusta dan lain sebagainya kan. Itu adalah perawi-perawi hadis-hadis yang termasuk kategori lemah. Sekarang beliau nak jelaskan pada kita sesetengah hadis yang lemah boleh terangkat kepada hadis hasan li zati. Beliau sudah sebut awal-awal, ada hadis sahih li zati, ada sahih li ghairi. Apa dia sahih li ghairi? Hadis hasan li zati yang terangkat kepada sahih, betul tak? Nah sekarang beliau nak sebut ada hasan li ghairi. Apa dia? Hadis lemah yang terangkat kepada hasan karena sokongan. Tidak semua hadis lemah boleh terangkat kepada hasan, hanya beberapa hadis lemah saja yang boleh terangkat. Beliau sebutkan sekarang, sekiranya riwayat perawi yang lemah hafalannya atau perawi mastur, juga hadis mursal dan hadis mudallas disokong oleh riwayat seorang perawi mu'tabar, maka riwayat-riwayat tersebut menjadi hasan. Tengok dibincang tentang hasan sahih li ghairi, tentang hasan li ghairi. Siapa yang hadis lemah yang mana satu boleh terangkat kepada hasan li ghairi ini? Tak semua hadis lemah. Kita sebut tadi awal-awal kan tuan-tuan, ada hadis lemah karena perawinya kazab, dia disebut maudhu. Kata Ibnu Hajar dia tak termasuk boleh terangkat kepada hasan. Betul tak? Atau perawi yang muttaham bil kizib, yang suspek pernah berdusta, kita sebut dia matruk, betul tak? Dia tak termasuk. Kata Ibnu Hajar yang terangkat kepada hasan adalah pertama perawi yang lemah hafalan nih, yang kita bincang nih. Lemah hafalan, yang hafalan dia tuan-tuan taklah sampai darjat hasan, tak sampai hadis darjat sahih. Sekarang ini disokong oleh riwayat lain daripada perawi yang mu'tabar. Perawi yang mu'tabar ni macam mana? Perawi yang paling kurang macam dia juga, jangan lebih rendah daripada dia. Lebih tinggi okey, lebih baik, tapi paling kurang macam dia juga, su'ul hifz juga. Su'ul hifz juga. Tapi kalau disokong oleh lebih rendah daripada dia, ini sudahlah dia su'ul hifz. Ada sanad lain Ustaz, saya jumpai mutabaah untuk riwayat tersebut, diriwayatkan oleh siapa? Perawi yang muttaham bil kazib. Tak boleh lah guna untuk angkat dia. Mesti paling kurang macam dia juga, yaitu su'ul hifz. Atau perawi mastur. Tadi kita bincang perawi mastur mana satu? Majhul hal, itu mastur. Majhul itu halnya apa? Seorang perawi majhul, tidak dikenal, dia punya 2 orang murid atau lebih, tapi tak ada satupun ulama yang mengatakan dia siqah, betul tak? Tak ada satupun ulama mengatakan dia siqah, tapi murid dia 2 atau lebih, kita katakan dia majhul hal atau mastur. Kalau ada riwayat dia disokong oleh mu'tabar, macam dia juga, tidak boleh kurang daripada dia, masuk kepada hasan li ghairi. Juga hadis mursal dan mudallas. Mursal tuan-tuan boleh terangkat kepada hasan, syaratnya disokong oleh yang mu'tabar. Maka riwayat-riwayat tersebut menjadi hasan. Ingat nih, tidak semua hadis lemah boleh terangkat. Sekali lagi, hanya ni saja kata Ibnu Hajar. Ini selari dengan pandangan Ibnu Salah dalam Muqaddimah Ibnu Salah. Beliau katakan tak semua hadis lemah boleh terangkat. Salah satu contoh, walaupun sanad dia banyak, Ibnu Salah sebutkan salah satu contohnya adalah hadis
Al-uzunani bir-ra's, kata Ibnu Salah. Al-uzunani bir-ra's itu hadis yang banyak riwayatnya, banyak jalur sanadnya, tapi semuanya mengandungi sanad-sanad yang cukup parah, justru tidak terangkat. Kata Ibnu Salah, ada bincang tentang perkara ini, Ibnu Hajar terima ke reject ke perkara itu perkara lain. Sekarang Ibnu Salah poinnya adalah beliau katakan tak semua hadis lemah boleh terangkat, ini disepakati. Contoh juga tuan-tuan yang tidak boleh terangkat kata ulama terdahulu mutaqaddimin adalah hadis perintah berwudu, la wudu'a liman lam yusammillah. Tidak berwudu, tidak sah wudu bagi orang yang tak menyebut nama Allah. Diriwayatkan dengan sanad yang banyak, tapi semuanya lemah dan tidak boleh terangkat. Lemah yang cukup parah, justru tidak terangkat kepada hasan. Dan banyak lagi hadis-hadis yang lain. Intinya apa tuan-tuan? Tidak semua hadis lemah boleh terangkat, apalagi maudhu, apalagi matruk. Kalau dia maudhu atau matruk, maka tak boleh dia terangkat kepada hadis hasan li ghairihi. Karena apa? Karena terlalu teruk. Namun bukannya hasan li zatih, tetapi hasan melalui himpunan jalan periwayatan. Jadi kata Imam Ibnu Hajar, hadis yang dhaif macam ni darjat dia lebih rendah daripada hasan li zatih. Kita boleh katakan dia hasan li ghairi, tapi hasan li ghairi lebih rendah daripada hasan li zatih. Hasan li zatih lebih tinggi. Justru kalau kita nak buat susunan apa? Paling tinggi sahih li zatihi, lalu sahih li ghairihi, lalu hasan li zatihi, hasan li ghairihi, ya kan? Itu adalah susunan-susunan hadis yang dalam kategori apa? Makbul, boleh terima. Selepas tu lebih ke bawah lagi disebut mardud, dia di reject. Nah, mengenai isnad pula, sama ada ia terhenti pada Nabi secara jelas atau hanya sekedar secara hukum melibatkan kata-kata, perbuatan, ataupun takrir baginda. Sekarang kita nak bagi sanad kepada akhir sanad tersebut. Kalau akhir sanad tersebut akhirnya adalah baginda Nabi, sama ada ucapan, perbuatan atau takrir baginda, kita sebut dia sebagai hadis musnad. Atau kalau akhir dia berakhir kepada seorang sahabat sahaja, kita sebut dia sebagai hadis mauquf. Atau akhir sanad tersebut berakhir hanya ke seorang tabi'in, kita sebut dia hadis maqtu'. Jadi kalau kita cakap hadis ini kita tengok sanad dia berakhir kepada Nabi SAW, maka kita katakan ini hadis musnad. Justru Imam Bukhari mengatakan hadis kitab Sahih Bukhari adalah kitab As-Sahihul Musnad. Sahih musnad maknanya adalah semua hadis Sahih Bukhari dia musnad dari awal hingga ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau akhir sanad itu berakhir kepada sahabi, dari awal Imam Bukhari lalu kemudian berhenti, akhir sanadnya adalah Sayyidina Umar bin Khattab misalkan. Ini ucapan siapa? Ucapan Umar, bukan ucapan Nabi. Kita sebut dia hadis mauquf. Kenapa disebut mauquf? Mauqufnya terhenti, maksudnya orang nak marfu sampai ke Nabi, marfu hingga ke Nabi, tapi dia terhenti di tengah jalan, maka kita sebut sebagai mauquf. Atau dia berhenti bukan kepada sahabat, akhir sanad adalah seorang tabi'in, kita sebut maqtu'. Kata Ibnu Hajar, wa man duna tabi'i fihi misluh. Di bawah tabi'i pun semacam tabi'i juga, hukumnya adalah maqtu'. Macam sanad itu berakhir kepada tabi'i, kita sebut juga maqtu' juga. Jadi hadis ni, sanad ni samad marfu, mauquf atau maqtu. Marfu Nabi, ucapan Nabi, mauquf ucapan sahabat, maqtu adalah ucapan tabi'in atau orang-orang tokoh-tokoh selepas tabi'in, disebut maqtu juga. Wa yuqalu lil akhirainil asar. Jadi mauquf dan maqtu disebut juga sebagai asar. Ada ulama mengatakan dia sebagai asar, tidak disebut sebagai hadis.
Sekarang kita bincang tentang musnad. Musnad adalah hadis marfu. Tadi kita cakap marfu adalah berakhir kepada ucapan perbuatan takrir baginda Nabi. Hadis marfu daripada sahabat dengan sanad yang zahirnya bersambung. Kalau disebut musnad, maka dia menghimpun apa namanya tuan-tuan, dua sifat. Kalau disebut hadis ini hadis musnad, maka dia mengandungi dua sifat. Apa dia? Marfu dan muttasil. Marfu dan muttasil sama dengan musnad. Jika sedikit bilangan perawinya, ia sama ada terhenti pada Nabi atau imam yang bermanfaat tinggi, bermartabat tinggi seperti Syu'bah. Jenis yang pertama terhenti pada Nabi ialah ulu mutlak. Sekarang kita bincang tentang ulu dan nazil, ulu dan nuzul. Apa nih ulu dan nuzul? Ulu adalah tuan-tuan berkaitan dengan bilangan perawi antara kita dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini namanya ulu mutlak. Sebab keinginan kita adalah bersambung dengan Nabi. Kalau antara kita dengan Nabi hanya 12 orang saja, padahal pada zaman tersebut biasanya untuk sampai kepada Nabi memerlukan 15 orang perantara misalkan, maka sanad kita ulu. Ulu kepada apa? Siapa? Nabi, maknanya ulu mutlak. Jadi ulu ni tuan-tuan kita kena banding dengan sanad di pasaran sekarang ni berapa. Macam kita juga nak beli barang kan. Kita tahu, Ustaz, harga kereta ni murah Ustaz. Tahu dari mana murah? Sebab saya bandingkan dengan harga yang lain, dia lebih murah, betul tak? Kalau tak dibandingkan, cemana kita tahu dia murah? Betul tuan-tuan? Tuan-tuan nak dapat hotel murah, cobalah Tripago, misalkan saya iklan lah tuan-tuan. Tripago ni tuan-tuan membandingkan 1000 hotel untuk anda, lalu memberikan yang paling murah. Maknanya perlu dibandingkan dulu, betul tak? Baru kita tahu murah atau tak murah. Begitu juga ulu, sanad tinggi, apa maknanya? Saya bandingkan pada zaman ni berapa sanad di pasaran. Berapa sanad di pasaran pula? Berapa bilangan sanad biasanya hingga kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Biasanya pada zaman ni ada 15 orang perantara antara kita dengan Nabi. Maka kita lalu jumpa dengan seorang syekh. Kita dapatkan hadis sanad daripada dia, kita cek, sanad dia antara dia dengan Nabi cuma 13 orang. Maknanya Ali ni sanad ni, ulu dia sanad tersebut. Dan karena bersambung hingga ke Nabi, kita bandingkan antara sanad dia dengan sanad yang orang lain dalam kaitannya kepada Nabi, maka ini ulu mutlak. Jelas tuan-tuan. Ada lagi ulu nisbi. Ulu nisbi ni apa? Dia tak dibandingkan antara sanad kita dengan orang lain, berkenaan antara perantara antara kita dengan Nabi, tapi antara kita dengan imam-imam. Misal imam besar sekarang Bukhari, saya meriwayatkan Sahih Bukhari daripada guru saya hingga Sahih Bukhari ada misalkan 10 orang misal. Lalu kemudian saya pergi ke Mesir, jumpa dengan seorang syekh. Dia meriwayatkan Sahih Bukhari, antara dia dengan Bukhari hanya 7 orang saja. Ini ulu nih, betul tak? Ulu bukan nisbah dia kepada Nabi, tapi nisbah dia kepada Sahih Bukhari. Antara dia dengan Sahih Bukhari. Itu namanya ulu nisbi. Sama ada Sahih Bukhari, biasanya orang cari ulu nih tuan-tuan, berkaitan dengan apa namanya Quran, sanad Quran sekarang nih. Siapa yang pegang sanad Quran paling tinggi? Antaranya adalah Syekh Quraim Rajih. Dia pegang, dia punya sanad Quran antara dia dengan Nabi lebih sikit berbanding orang-orang lain. Begitu juga sanad daripada tokoh-tokoh besar dalam hadis seperti Ahmad bin Hanbal, Bukhari, Muslim dan lain sebagainya. Ahli hadis suka sangat punya sanad yang ali, sebab dia satu kebanggaan. Antara saya dengan imam hanya berapa orang saja. Musannifin min ghairi talibin wa fihi al-balad wa huwa al-wusul ila shaykhihi kadhalik wa fihi al-musawat wa hiya istiwa'u 'adad al-isnad min ar-rawi ila akhirih ma'a isnad ahli al-musannifin wa fihi al-musafahat wa hiya istiwa'u ma'a tilmid dhalika al-musannif wa yuqabil al-'ulum bi aqsamihi an-nuzul. Wa fihi al-muwafaqah. Antara bentuk ulu nisbi ialah muwafaqah. Ulu nisbi sekali lagi apa tuan-tuan?
hubungan kita dengan salah seorang tokoh, sama ada kita ambil tokoh itu adalah Sahih Bukhari, misalkan Sahih Bukhari. Jadi saya nak tahu sama ada saya ni tinggi ke tak tinggi adalah dengan tengok antara sanad-sanad yang ada di pasaran sekarang ni, berapa jumlah antara mereka dengan Imam Bukhari dan kita dengan Imam Bukhari. Sekarang ada beberapa bentuk-bentuk tersebut tertentu. Pertama adalah muwafaqah, yaitu kesampaian sanad kepada guru salah seorang penyusun kitab dengan sanad yang tidak sama dengan sanad penyusun tersebut. Penyusun kitab siapa? Bukhari. Kita punya sanad yang lain. Bukhari dalam hadis, misalkan kita ambil hadis yang pertama dalam Sahih Bukhari, beliau meriwayatkan daripada Al-Humaidi, hadatsana Al-Humaidi. Dia maknanya dia meriwayatkan hadis innamal a'malu binniyat daripada Al-Humaidi. Saya sekarang meriwayatkan hadis innamal a'malu binniyat juga hingga ke Humaidi. Hingga Humaidi tidak menerusi Bukhari. Tapi bilangan sanad saya hingga Al-Humaidi macam bilangan Bukhari. Macam bilangan sanad saya hingga Al-Bukhari, maka kita sebut dia sebagai muwafaqah. Seterusnya ialah badal. Badal ialah wusul ila syekhihi kadzalik. Tadi ke Humaidi adalah guru Bukhari. Sekarang saya riwayatkan hadis innamal a'malu binniyat daripada gurunya Humaidi. Siapa dia? Yaitu Sufyan ibn Uyainah. Sebab Bukhari riwayatkan hadatsana Al-Humaidi an Sufyan ibn Uyainah. Saya meriwayatkan hadis ni hingga Sufyan ibn Uyainah, tapi bilangan saya sama kalau saya meriwayatkan dia daripada Bukhari, maka dia sebut sebagai badal. Saya tak riwayatkan daripada Bukhari, tapi bilangan sanad saya kalau saya riwayatkan dengan Bukhari macam bilangan sanad saya ketika saya meriwayatkan hadis ini direct daripada guru daripada gurunya Bukhari. Itu disebut badal. Yang ketiga, wa fihil musawah. Fihil musawah yal istiwa adadil isnad minar rawi ila akhirih ma isnadi ahadil musannifin. Ini pun istiwa adadil isnad, berarti persamaan bilangan perawi dari awal hingga akhir dalam sanad seorang dengan bilangan perawi dalam sanad penyusun. Jadi penyusun kitab macam tadi Bukhari, dia punya riwayat hingga Nabi sallallahu alaihi wasallam macam riwayat kita daripada sanad yang lain dalam hadis tersebut. Wa fihil musafahah wal istiwa ma'a tilmidzi dzalikal musannif. Dan ada juga musafahah, yaitu persamaan bilangan perawi sanad seorang dari awal hingga akhir dengan bilangan perawi sanad anak murid penyusun. Tadi kita cakap Bukhari guru dia Humaidi, guru dia Sufyan. Itu kalau kita boleh connect sanad kita hingga ke atas disebut sama ada badal atau muwafaqah. Sekarang Bukhari punya murid yaitu Firabri. Sanad kita hingga kepada murid tersebut, kepada Bukhari sama dengan sanad murid tersebut, maka disebut sebagai musafahah. Seolah-olah kita tengah musafahah, jabat tangan dengan murid Imam Bukhari tersebut, sebab sanad kita sama dengan sanad dia. Lawanan daripada ulu adalah nuzul. Sebagaimana ulu ada muwafaqah, ada badal, ada musawah, ada musafahah juga, maka nuzul pun macam itu juga sama, ada 4 bagian juga. Fa in tasharaka rawi wa man rawa anhu fis sin wal luqi. Sekarang kita bincang tentang sanad seorang ini adalah berkaitan dengan karakteristik sanad. Kalau seorang perawi meriwayatkan daripada perawi yang lain tapi sama-sama usia dia sama, luqi dia sama. Luqi dia sama maksudnya guru-guru dia pun sama dengan dia. Guru-guru misal saya meriwayatkan hadis daripada seorang kawan saya ni usia dia macam saya juga, maka dia riwayat sebagai disebut riwayatul aqran, riwayat aqran. Disebut riwayat aqran juga
bukan berkaitan dengan dengan usia, tapi dengan perjumpaan guru. Dia pernah mengaji dengan Syekh Riyad, saya pun pernah. Dia pernah mengaji dengan Syekh Nuruddin Itar, saya pun pernah. Tapi saya riwayatkan hadis daripada dia, maka ini riwayat aqran. Riwayat al-aqran. Wa in rawa kullun minhuma anil akhar fal mudabbaj. Kalau riwayat aqran tadi saya riwayatkan daripada dia, dia tak riwayatkan daripada saya. Tapi kalau dia riwayatkan daripada saya pun riwayatkan daripada dia, saling tukar-tukar riwayat, nama dia mudabbaj. Nah, ada perbahasan berkenaan dengan sama ada Imam Malik meriwayatkan daripada Imam Abu Hanifah ke tak. Ada riwayat mengatakan Imam Malik meriwayatkan daripada Imam Abu Hanifah. Justru ini riwayat aqran, sebab satu angkatan. Lalu ada yang berbahas kebalikannya berlaku tak? Abu Hanifah meriwayatkan daripada Imam Malik. Kalau berlaku maknanya mudabbaj. Jelas tuan-tuan, karena satu usia dan satu angkatan, tabaqah. Wa in rawa amman dunahu fal akabir anil asagir. Kalau seseorang meriwayatkan daripada orang lebih rendah daripada dia, guru biasanya murid meriwayatkan daripada guru, ini terbalik, guru riwayatkan daripada murid, maka ini riwayat akabir anil asagir. Misal seorang sahabat meriwayatkan daripada tabi'in, maka kita katakan ini riwayat akabir anil asagir, yang besar riwayatkan daripada yang kecil. Wa minhul aba anil abna. Salah satu riwayat akabir anil asagir adalah kalau seorang ayah riwayatkan daripada anaknya. Biasa anak riwayatkan daripada ayah. Tak, ini ada ayah riwayatkan daripada anak. Ini termasuk riwayat akabir anil asagir. Wa fi aksihi kasrah. Kalau kebalikannya terlalu banyak. Apa dia? Anak riwayatkan daripada ayah terlalu banyak. Murid riwayatkan daripada guru terlalu banyak. Betul tak? Wa minhu man rawa an abihi an jaddihi. Termasuk dalam perkara ini adalah kalau seorang riwayatkan daripada ayahnya daripada datuknya. Ini satu riwayat yang paling tuan-tuan, yang paling mulia adalah kalau seorang riwayatkan daripada ayahnya daripada datuknya. Yang paling masyhur adalah riwayat siapa? Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, Bahas Ibn Hakim an abihi an jaddihi, dan lain sebagainya. Itu banyak riwayat seperti ini. Wa inishtara kasnani an syekh. Kalau ada dua orang murid meriwayatkan daripada seorang syekh, tapi salah satu seorang murid ni wafatnya lebih dulu daripada murid yang lain, maka ini berkaitan dengan hukum sabiq wal lahiq. Sabiq wal lahiq. Ini penting, kenapa? Sebab perawi ini tuan-tuan kadang panjang umur, panjang usia. Dan karena panjang usia, murid-murid dia pun punya beberapa batch, punya berapa tabaqat misalkan. Misalkan Imam Malik bin Anas, dia panjang usia dia, Sufyan bin Uyainah pun panjang usia dia. Murid-murid dia ada murid-murid senior, ada murid-murid junior kan. Macam saya lah tuan-tuan. Saya mengaji ke Dr. Nuruddin Itar, saya ni bukanlah murid senior. Sebelum saya orang-orang ulama besar murid Syekh Nuruddin Itar juga. Nah, kalau dalam perbahasan ilmu hadis ni ada menarik perkara ni adalah kalau ada seorang syekh, murid dia ramai, ada beberapa tabaqat, kita boleh nampak kadang antara murid senior dengan murid junior ni kematian mereka lebih daripada 50 tahun atau bahkan 100 tahun. Ini karena guru dia panjang usia guru dia. Justru murid dia ribuan. Yang senior, angkatan pertama macam kita masuk universiti lah. Macam universiti juga, zaman dulu tak ada universiti kan. Zaman dulu adalah syekh je. Kalau kita cek dalam universiti yang tua, angkatan yang pertama dengan angkatan yang sekarang boleh jadi macam atuk dan cucu kan. Maknanya adalah universiti itu tua, ramai melahirkan alumni, begitu juga seorang syekh.
karena dia seorang yang panjang usia, melahirkan banyak murid dan alumni. Kita pun katakan kita sama-sama murid dari syekh yang sama, betul. Tapi kadang murid yang angkatan pertama dengan angkatan yang terakhir, usia dia sangat jauh, yang sehingga terpisahkan jadi 50 tahun atau 70 tahun. Ini perbahasan macam ini disebut sebagai perbahasan sabiq wal lahiq. Sabiq wal lahiq, siapa yang mati dulu, siapa yang mati kemudian. Wa in rawa anisnain muttafiqil ism wa lam yatamayyaza fa bi ikhtisasi bi ahadihima yatabayyanul muhmal. Sekarang kita bincang tentang muhmal, yaitu jika ada seorang perawi meriwayatkan daripada satu orang perawi, meriwayatkan daripada dua orang perawi, tapi mereka dua-dua manusia yang berbeza, nama mereka sama, kita tak boleh bezakan mana satu. Misal Imam Bukhari, tuan-tuan, dalam Sahih Bukhari seringkali mengatakan haddatsana Ahmad, haddatsana Ahmad. Kita pun terpikir-pikirlah, ini Ahmad siapa satu nih? Guru Imam Ahmad, guru Imam Bukhari banyak yang namanya Ahmad, betul tak? Ada Ahmad bin Hanbal, ada Ahmad bin Kasib dan lain-lain. Justru kalau Imam Bukhari mengatakan haddatsana Ahmad, siapa yang dimaksud? Nah, yang kes macam ini disebut muhmal, disebut muhmal. Fa bi ikhtisasihi bi ahdihima yatabayyanul muhmal. Kalau dia punya ciri-ciri khas berkenaan dengan salah satunya, maka muhmal pun boleh jelas siapa yang sebenarnya. Justru ulama akan guess, tuan-tuan, akan teka, ini Ahmad siapa? Kita tengok haddatsana Ahmad an Ibn Mahdi misalkan. Oh, Ahmad an Ibn Mahdi, confirm nih Ahmad bin Hanbal. Kenapa? Sebab Ahmad bin Hanbal murid Imam Abdurrahman bin Mahdi. Ahmad bin Kasib tak mendengar daripada Ibn Mahdi. Maknanya karena pengkhususan ini kita boleh tahu salah satunya. Ini tuan-tuan perbahasan hadis tingkat tinggi. Tuan-tuan boleh tengok nanti dalam Fathul Bari perbahasan perkara macam ni. Kita nak tengok muhmal ni. Dan ada kitab sendiri bertajuk Taqyidul Muhmal. Taqyid muhmal maknanya adalah kita nak pastikan perawi muhmal macam ni siapa dia. Ini para ulama sudah jelaskan perkara tersebut. Wa in jahada marwiyahu jazman rudda. Jika seorang perawi meriwayatkan satu hadis kepada muridnya, lalu muridnya meriwayatkan hadis tersebut, guru ni cakap, aku tak pernah riwayatkan hadis ni lah, secara jazam. Jazam ni maknanya secara jelas dan tegas. Maka rudda, hadis tersebut dilemahkan. Jelas, tuan-tuan. Kalau ada seorang guru meriwayatkan hadis daripada seorang murid meriwayatkan daripada orang guru, waktu sampai kepada guru itu dia kata, aku tak pernah riwayatkan ini, dia dusta lah pada saya, maknanya hadis tersebut dilemahkan. Au ihtimalan qubila fil asah, atau ihtimal ni apa maksudnya? Guru tu cakap, ada orang bagi tahu, Syekh, betul tak awak cakap macam ni? Ada orang cakap awak cakap macam ni. Siapa dia cakap? Si fulan. Mungkinlah, aku pun tak perasan, aku dah ingat lah, lupa dah. Apakah diterima riwayat tersebut? Qubil fil asah, diterima mengikut pandangan yang paling sahih. Jelas, tuan-tuan? Jadi kalau seorang guru menafikan pernah meriwayatkan sesuatu secara tegas, maknanya riwayat tersebut lemah. Tapi kalau dia secara ihtimal, maka masih diterima. Wa fihi man haddasa wa nasi. Ini ada perbahasan satu dalam ilmu hadis disebut man haddasa wa nasi. Ada kitab sendiri. Para perawi yang pernah meriwayatkan hadis kemudian lupa. Ini jadi perbincangan, pernah ditulis oleh Imam Khatib Al-Baghdadi satu tajuk berkenaan perkara ini.
sekiranya berlaku persamaan atau persepakatan dalam kalangan para perawi dari sudut bentuk dan penyampaian riwayat atau lain-lain keadaan, maka ini dikenali sebagai mursal. Sekarang kita bincang tentang musalsal. Musalsal. Apa ini musalsal? Musalsal adalah kalau seorang perawi dalam satu sanad, semua perawi atau sebagian besar dalam sanad tersebut memiliki kesamaan dalam sifat atau perbuatan. Kita boleh mengatakan ada musalsal bil huffaz, maknanya dari awal hingga akhir perawi tersebut adalah orang-orang yang punya sifat hafiz. Ada lagi musalsal bis syafi'iyyin, maknanya dari awal hingga akhir orang yang ada dalam sanad tersebut adalah bermazhab Syafi'i. Atau musalsal bil basriyyin, maknanya dari awal hingga akhir orang yang meriwayatkan hadis ini adalah ahli Basrah. Nah, ini adalah musalsal. Musalsal, teman-teman, dalam sanad tersebut perawi yang ada dalam sanad punya sifat yang sama. Terakhir, teman-teman, kalau teman-teman tengok sanad yang saya bagi berkenaan dengan Nukhbatul Fikar ini, saya meriwayatkan hadis kitab ini musalsal bil Indonesiyin. Indonesiyin maknanya adalah perawi hadis ini, perawi kitab ini dari awal hingga Syekh Salim Al-Bisri adalah orang-orang yang punya sifat yang sama. Apa dia? Orang Indonesia misalkan. Aku tak dengar kah? Dari tadi saya cakap tak dengar apa-apa. La ilaha illallah. Oke, kita bincang berkenaan dengan musalsal nih. Saya ulang baliklah. Musalsal maknanya adalah berantai. Berantai maknanya adalah, tuan-tuan, para perawi yang terdapat dalam sanad, ini memiliki sifat-sifat yang sama. Misal musalsal bil huffaz, maknanya para perawi yang terdapat dalam sanad tersebut adalah hafiz-hafiz belaka. Atau musalsal bil basriyin, musalsal para perawi yang terdapat dalam sanad tersebut adalah memiliki adalah ahli Basrah. Salah satu hadis yang saya ingat dalam hadis riwayat hadis Arba'in Nawawi, hadis daripada Abu Dzar Al-Ghifari daripada Nabi SAW bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu." Ini hadis ini terkenal musalsal bisyamiyin. Jadi dari awal Abu Dzar kepada murid beliau adalah ahli Syam. Abu Dzar tinggal di Syam, murid beliau Abu Muslim Khawlani pun tinggal di Syam. Kemudian hingga hari ini yang meriwayatkan hadis ini terus bersambung dengan orang-orang daripada ahli Syam. Termasuk saya yang pernah tinggal di Syam. Maknanya bersambung sanad hadis ini dari awal hingga akhir adalah musalsal bisyamiyin. Ini namanya musalsal. Setiap perawi yang ada di dalam sanad tersebut mempunyai sifat yang sama dengan perawi yang lain. Jelas, teman-teman ya. Ini boleh jadi dengan musalsal dengan sifat ahli negeri ataupun dengan sifat tertentu. Misal kita boleh mengatakan ada hadis yang selalu paling pertama disampaikan oleh ahli hadis adalah hadis musalsal bil awwaliyah. Musalsal bil awwaliyah maknanya adalah dari perawi dari awal hingga Sufyan ibn Uyainah, mereka mengatakan ini adalah hadis pertama yang saya dengar daripada guru saya. Ini adalah hadis yang pertama saya dengar daripada guru saya. Ini musalsal bil awaliyah hingga terus ke akhir sanad. Walaupun tak semua sanad tapi sebagian besar sanad disebut sebagai musalsal. Dan kita musalsal, kumpulan hadis-hadis musalsal sangat populer pada hari ini. Dan tuan-tuan boleh dapatkan antaranya adalah yang paling populer musalsal yang ditulis oleh Syekh Yasin Al-Fadani sekarang nih. Ada kitab-kitab musalsal. Tapi ingat tuan-tuan, musalsal ada yang sahih, ada yang lemah, bahkan ada yang palsu. Tak semua musalsal sahih. Bentuk penyampaian riwayat ialah sami'tu. Sekarang kita bincang berkenaan dengan siyagul ada. Siyagul ada adalah macam mana bentuk perawi menyampaikan siyagah atau kalimat yang digunakan perawi untuk menyampaikan hadis kepada perawi yang lain. Yang pertama adalah sami'tu, ini yang paling tinggi, saya dengar.
lalu haddasani, lalu akhbarani, lalu qara'tu alaihi, lalu quri'a alaihi wa ana asma, lalu anba'ani, lalu nawalani, lalu syafahani. Anba'ani maknanya apa? Anba'ani memberitahu juga sebenarnya, tapi dalam istilah anba'ani kalau zaman dahulu ulama hadis mutaqaddimin anba'ani sama dengan haddasani. Tapi dalam mutaakhirin kalau disebut anba'ani kadang maknanya adalah ijazah, ajazani. Dia telah ijazahkan pada saya. Summa nawalani, nawala maknanya munawalah, bagi, serahkan kitab nih. Kitab saya dengar kitab Sahih Bukhari ini daripada guru saya. Kita pun ambil. Itu namanya munawalah. Lalu apa? Kataba ilayya, syafahani, syafah sebut dengan secara verbal, saya telah riwayatkan hadis Sahih Bukhari daripada guru saya, itu nama syafah. Summa kataba ilayya, kataba tulis surat kepada saya. Summa an wa nahwuha, kemudian an dan lain-lain. Maknanya an paling rendah tentuan, yang paling tinggi adalah sami'tu. Fal awwalani liman sami'a wahdahu min lafdhiz syekh. Yang pertama sami'tu dan haddasani. Maknanya adalah hadis tersebut didengar secara seorang diri daripada seorang syekh. Jadi syekh cakap, kita dengar, kita terima. Itu namanya sami'tu atau haddasani. Fa in jama'a fa ma'a ghairihi. Kalau dia sebut dalam bentuk jama', kalau tadi sami'tu, ini sami'na. Kalau sami'na maknanya adalah dia dengar bersama orang lain, tak seorang diri, hadir dalam satu majlis. Wa awwaluha asrahuha wa arfa'uha fil imla. Yang paling pertama nih yang paling tinggi dan paling jelas, sami'tu itu yang paling tinggi. Itu yang paling sahih. Wasalisu warabi' liman qara'a bi nafsihi. Yang ketiga dan keempat itu berkaitan dengan qiraah. Akhbarani, salih. Tadi apa? Sami'tu hadatsani. Sekarang yang ketiga akhbarani wa qara'tu alaihi. Yang ketiga dan keempat untuk qara'a bi nafsihi. Kalau dia cakap akhbarani fulan, maknanya saya baca kepada dia. Saya baca kepada dia. Akhbara maknanya dia baca. Qara'tu alaihi sama, saya baca kepadanya. Fa in jama'a fakal khamis. Kalau dijamakkan, maksudnya akhbarana atau qara'na alaih sama dengan quri'a alaihi wa ana asma, seperti yang kelima. Summa anba'ani, wal inba bima'na al-ikhbar illa fi 'urfil mutaakhirin fa huwa lil ijazah ka'an. Jadi anba'ani maknanya adalah macam ikhbar menurut mutaqaddimin. Orang ahli hadis terdahulu kalau dia sebut anba'ani maknanya adalah qara'tu 'ala syekh. Tapi mutaakhirin anba'ani bermakna ini ijazah, dia bukan bacaan. Ka'an seperti kalimat an. Wa an'anatul mu'asir, an tuan-tuan sekali lagi adalah boleh bermakna ijazah, boleh bermakna riwayat secara sama, tapi dia tak jelas hukumnya, masih terbuka untuk kemungkinan dengar ke tak dengar. Wa an'anatul mu'asiri mahmulatun 'ala sama' illa minal mudallis. An yang digunakan oleh perawi yang mu'asir, misal tadi saya cakap an Syekh Riyad Al-Khiraqi, itulah guru saya. An Syekh Riyad Al-Khiraqi, hukumnya apa? Bersambung, sebab saya hidup bersama dengan dia, saya memang murid dia. Kalau saya sebut an, hukumnya macam sami'tu, bersambung. Melainkan kalau perawi tersebut mudallis. Kecuali kalau saya mudallis, saya cakap an, tonton jangan ambil. Sebab mudallis dia suka meriwayatkan riwayat yang tak didengar, tapi dia seolah-olah mengatakan dia dengar. Wakila yustaratu subutu liqa'ihima walau marratan wa huwal mukhtar. Ada lagi pandangan mengatakan kalimat an dari muasir ini tidak boleh diterima melainkan kalau sabit liqa walaupun satu kali. Kalau saya cakap tuan-tuan an Syekh Abdullah Ibn Bayyah, tuan-tuan akan pikir Ustaz Umar pernah dengar, pernah jumpa ke dia ke belum tak? An ini bersambung ke tak bersambung? Kalau dia terbukti pernah berjumpa satu kali, maka an ini dikira bersambung. Tapi kalau dia tak pernah berjumpa satu kali pun,
maka kita katakan an walaupun semasa, maka dia tidak dikira sebagai bersambung. Nah, ini adalah pandangan yang mukhtar kata Imam Ibn Hajar. Kita rehat sekejap tuan-tuan untuk makan tengah hari. Masa berlalu sangat pantas. Mudah-mudahan dalam berapa tak lama lagi kita boleh khatamkan buku ini insyaallah. Kita rehat sekejap dalam untuk makan tengah hari dan solat, dan kita akan masuk semula dalam pukul 2 insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin